Bala peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke malam tu. Aku bisi minta pemendar ba menyadi kitai aaa iya mega pengarang cherita ke benama enti nama popular iya nama nang sigi aku bisi follow iya ari suba sampai diatu aku endang ngelala iya ngena nama Lemambang Lemai. Tang enti kita ka nemu sapa Lemambang Lemai tu iya mega bisi ba Facebook nama iya Harry Anak Usup asai ka aku ti salah ingat ku. Aku udah minta pemendar ba iya, iya ngasuh tauka ngemendarka aku bekunsika siti cherita tu. Cherita ti amai udah kala nyadi dangkat ari cherita ti udah kala nyadi. Terima kasih menyadi kitai Lemambang Lemai Harry Anak Unsup udah ngemendarka aku mansutka cherita tu. Aram, aku mai kitai mendingka cherita tu ke diberi nama Bunsu Renggayung. Iya ga maya nya kelia de bala peninga. Sida denggat sebilik tu benung bemalam ba langkau umai. Nyadi jarang sida iya tu diau ba rumah panjai laban ke nyu bekebun, betanam sayur, betupi ke utai meh nya. Nya aja deh chara dikena sida denggat tu ngidup kediri maya nya enggau bala anak sekul semua. Utai tu nyadi bepun ari penyilap laban ti enda nemu reti utai nya meh kebuah iya tau nyadi baka nya. Nyadi sida denggat tu uhh iya bisi dua anak indu lalu dua anak lelaki. Nyadi langkau sida denggat tu ku jerita enda jauh ari sungai laban ke menua ulu dia ai bebatu sereta chiru. Ukai baru sebulan dua ga sida menyanak nguan langkau nya sema ku jaku. Bedau ada anak indu seduai ke biak sekali nya. Sigi udah diau sereta bemalam ba langkau nya sida iya menyanak. Nang sigi langkau asal sida ke bumai suba deh. Tang taja pen sida selalu bemalam ba langkau, enda ga sida ngeleka ke rumah panjai pulai. Kadang-kadang malam ba langkau, kadang-kadang pulai baka nya meh nya tadi. Ko jerita enti nengah jalai alun ari rumah panjai seraya ngagi langkau nya enda. 15 minit pia meh enda datai setengah jam datai dia. Nyadi ba semak langkau sida nya bisi pendam, pendam besai sida iya. Tang enda ga seduai sida menyanak takut laban ari langkau sida nya bisi ga langkau tuai rumah sida nya semak agi ga ari pendam nya. Sida tuai rumah nya baka nya meh nya kadang bemalam kadang pulai ke rumah meh nya tadi. Mina sida tuai rumah nya ke jarang bemalam ba langkau kebun dia, enda baka sida Denggat enggau sida Sabai menyanak tu tadi, nang sigi selalu bemalam dia laban ngai ninggalka utai tupi. Haa nyau dipandakka kitai jerita tu bala peninga. Nyadi lemai siti dia Denggat tu tak meda anak dara iya. Ke lumur dua nya ke benama Simain tadi tak nyelai-nyelai gaya ulah iya dipeda Denggat. Denggat berati ke iya enda tentu ka bejaku enggau bala madi ke bukai ditanya pan enggai nyaut. Iya tenggai makai sereta seruran deka diau kediri duduk kediri berari. Meda Simai nyetan nyelai bendar gaya, dia Denggat lalu nanya anak iya ke laki. Nama adik nuan Simai nya baka nya dum? Tak bendar nyelai gaya dipeda aku. Pia ku Denggat nanya enggau ati ti iran sambil merening Simai ke benung duduk ba mua pintu langkau sida iya dia. Enda nemu apai. Tak hari tengah hari tadi kami ke meda Simai nya ke udah bekenya. Entah engka iya sakit kini apai. Pia ku anak denggat ke lelaki ke benama Ajan tu tadi nyaut apai iya. Lalu nyuap asi laban sida benung makai deh maya nya, makai lemai ko kitai makai malam. Nyadi Simai tu bisi meh dikangau ke indai iya mai makai tang iya ngenda kediri dia meh iya duduk ba mua pintu langkau ke telenga dia merening tekebabas kin tekepetang tegayam din. Nyadi Simai enda ibuh ke sida nya makai. Iya lalu angkat ga iya ari mua pintu ke duduk ne tadi lalu angkat iya lalu bejalai iya ke tanju ke iya. Datai ba ujung tanju ne tadi ujung jungkar nya iya lalu ngenuduk kediri. Kaki iya tayun tayun iya merambun kediri malam nya baka ke senang lantang ati sambil merening bulan ba langit mingkai din ke sigi udah lama ayan manchar ari atas nyin ke baruh ke iya. Maya nya ko jerita bulan terang amai laban ti diau ba kampung. Sida denggat sigi netau nan nupi uduk. Nyadi maya nya bisi enam iku uduk tu tupi denggat ambi ke bisi kena nyaga langkau ku cherita. Ba iya enti orang bisi datai ke langkau ka meli manuk, ka meli sayur, ka meli daun lauk semua meh tauka babi nya tauka serati. Enti datai ngagai langkau sida kia, sigi temu laban uduk denggat nya dulu iya bekau sereta nyalak bala sida ke datai nya. Kitai nikal ngagai Simai ke benung merambun kediri ba tanju nya tadi. Nyadi denggat iya nyun nentu masuk makai meda ulah Simai ke baka nya. Dia denggat iya dah ketemu makai malam nya dia iya lalu angkat alu nyau ga iya pansut ke tanju kin. Datai ba tanju dia denggat pan lalu ngenuduk kediri iya ngerandau Simai. Nanya iya tu tadi engka te Simai tu bisi pemedis. Bisi utai ti ngasuh tusah ati laban mar ga nembiak kemaya hari tu tusah amai deka sagam kitai. Au laban ke nyun enda tentu ka becherita deh nyadi bala peninga Simai tu anak pemadu biak denggat iya indu. Nama main nuan tak tusah ati deh endu. Nama bisi pemedih. Ti bisi pemedih sakit anang ngelalai kami duai indai nuan. Ambi ke nemu ga mutar ke nuan nganjung ke hospital asuh abas aki di manang. Pia ku Denggat nanya Simai. Nyadi maya nya ba ujung tanju nyu nadai ngena pichit seduai laban bulan terang amai nyu ke kemuti kena baka siang hari ku cherita. Nama. Tak bedau sempat ke tudah Simai tu nyaut tanya apai iya tadi. Dia deh dinga denggat. Simai tu tak lalu nyabak. Neh. Tak nadai bebah ko jerita nadai kebuah-buah. Tak nyabak Simai tu tadi. Nya meh denggat tu ko jerita bala peninga alit amat iran amat ati iya. Nyu betambah irau agi mati iya meda ulah Simai nyelai baka nya. Simai nyu sikuk-sikuk nyabak pia ngendas mata iya pia mega iya ke nyabak nya tadi. Denggat bedau ka ngachau iya dulu awak ke denggat dulu iya uhh ambih nyabak. Dia meh Simai tu tadi udah ngetu nyabak. Nya baru Simai tu bejaku nyaut utai tanya apai iya nya tadi. Nadai aku pemedis tu apai. Mina runding aku tu aja tang singau-ingau asai ati aku tu apai enda nemu meh nama kebuah. Tang asai ke enda betah tang enda ga aku nemu nama utai ti ngasuh aku enda betah apai. Enti baka maya aku ke belajar ba buding engka amai ga aku enda betah ke kita ke ditu. Tu. Aku udah begulai enggau kita maya pemisi sekula tu ditu. Tang agi ga aku tu asai silu-ilu enda betah enda nemu meh apai enda betah ke sapa. Nya meh kebuah aku tu nguji duduk betanju ditu merambun diri empu enda lama nyangka ati aku tu tau lantang lagi apai. Minta ampun apai nyema aku tu ngasuh seduai indai tusah ati. Aku deka kediri enda lama ngicha ke runding ku lantang agi apai. Iya ke engka ke diatu amat tak sekut asai dalam dada ku tu apai. Dia maya ku udah lantang legi. Legi ga aku tama ke langkau apai. Enda nemu tak lelengau asai ati ku tu. Engka nya lelengau ke bala bakih sama sekula meh kini. Pia ko Simai nyaut apai iya sambil nensam ke mua iya. Iya nya agi sirut-sirut agi nyabak meh nya tadi. Ninga jako iya munyi nya dia Dengat pan lalu negu jari Simai laban tadi indai bisi ngangau ke iya makai tang iya enda angkat. Au negu ke asi lauk ti udah dipegai Dengat tadi ngambi ke Simai enda puni. Lebuh maya iya ke duduk ba tanju dia kediri. Udah nya Denggat lalu angkat ga iya mulai kediri dalam langkau kin sambil nangkan Simai tu enggau pesan. Au endu. Enda aku ngachau nuan dulu deh. Tang anang kelalu lama ga nuan merambun kediri ba tanju ditu legi endu. Legi enti aka nuan dah tembu. Ya sama enggau nuan ditu ga. Bisi ga nuan kaban tawing enggau nuan berandau ditu. Pia ku Denggat madah ngagai anak indu ke Simai ke madu biak nya tadi. Nyadi Simai tu maya nya ko jerita bedau ga entu dara endar tang enda ga entu biak enda enti ke baka umur kitai ke diatu nya tadi. Kira ke 12 taun pia meh tudah tuai au. Taun 6 ti baka manuk ke baru ke ngangkat ke diri empu lanjau meh nya. Sereta denggat datai ba tama ke dalam langkau dia bini iya Sabai lalu nanya iya. Ndai, ni endu deh. Nama enda lu bai tama. Iya tak lalu bedau ngintu diri iya nya tadi. Engka ti benung lapar laban ke bedau makai. Pia ko Sabai agi duduk ba dapur dia sambil ngadu ngadu ke utai baru udah kena sida iya makai tadi. Eh bedau ku iya nyaut aku enda ka ku mansal iya tadi. Ku Denggat lalu ngenuduk kediri sambil nginsap. Nama main iya deh. Bisi iya madah ke nuan? Ko Sabai ga agi ituk nanya laki iya. Emm nadai ga iya madah nama-nama utai ke berat endar. Semina iya bisi ngasai kena entu betah ko iya ngenu aku. Engka nyenyu lama bedau pulai ngagai palan alai ke belajar meh nya ngasuh enda betah ke bala bakih iya din. Awak ke iya rindang dulu. Nemu iya legi pulai ngintu diri deh. Pia ku Denggat nyaut bini iya. Lalu nungkun nginsap iya sambil ke nginsap sambil iya lalu ka nampung bingkai raga bedau tembu dadu ke lemai tadi. Benung ka ngatur penuduk manah-manah Denggat tu tadi laban ka mingkai raga. Sekali ko jerita. Tak tekenyit. Sereta tegepang mati Denggat tu tadi laban iya bisi ninga munyi nyawa anak dara iya Simai ke benun duduk kediri ba tanju mua langkau din tadi. Tak didinga Denggat tak bisi munyi nyawa ketawa enda inggar. Sambil bisi bejaku-bejaku baka ke bisi orang enggau iya berandau din. Bejaku-bejaku ke Simai udah nya ketawa tak gaga mai munyi iya. Endang ngipak ke iya ke tadi ke penuh nya ba. Kedumu kedumu utai didinga dengat tang enda nyemetak endar ga leka jaku. Ai. Iya sapa ke enggau endu nya berandau betanju. Pia ku dengat bejaku. Eh. Ka ka iya simbut. Kini apai udah enggau iya kin seduai nya kepuh din duduk malam memalam ngelama tu. Pia ku anak denggat ke laki ke benama Ajan nya tadi. Pia ti baka nya awak ke seduai rindang dia ga engka ka iya simbut ulih ngasuh ati simai nya rindang lagi mai iya pulai ke dalam langkau kitu. Pia ku indai iya nyaut. Sekali nyemetak ke didinga denggat munyi leka jaku simai. Eh, enggai aku. Anu apai aku legi. Ditu aja pentua nibuh mindah ke kebukai nibuh mindah ke tanah kin. Pia ke munyi nyawa Simai bejaku didinga Dengat ari mua pintu langkau nya. Alit ga ati Dengat tu tadi ninga munyi nya. Iya kini ga ka iya simbut nya deka mai adik Simai nya bejalai. Ari nyudah malam petang tegayam tu ka aku. Pia ku Denggat bejaku kediri bedalam ati iya din sambil jari ke kachau ngadu ke bingkai raga nya tadi sambil insap chechuit ba mulut tudah tuai. Benung deh sida ke duduk betunga betengah bilik langkau dia tadi. Ajan seduai subat gali indai benung ngupak buah pinang laban ke baru tembu makai. Alu deka nampung anyam tikai bemban iya pia ku ati indai iya. Denggat benung mingkai raga dia ditena mukai-mukai ko cherita. Tang mesul meh tudah simbut tu tadi. Lalu ngenuduk ke diri nunga sida iya ba dia. Sambil nyu gesah-gesah enggau mua ke takut. Ajan seduai Sibat ke benung gali dia tadi pan lalu ngenyit ga sereta iya angkat duduk meda simbut tak bisi ba dalam langkau dia ari tadi benung gali ba dalam kibung din. Nyu melut leka mata sida iya sebuat meda simbut nya sigi tari tadi dalam langkau dia nadai udah pansut ke tanju gin. Sida iya alit ati sereta iran. Bah, sapa ke enggau Simai bejaku ba tanju din deh ku ati sida iya. Dia simbut lalu bejaku iya. Indai, apai, takut amat ku ninga munyi indu Simai nya tak bejaku kediri ba tanju din. Udah ga iya nyau ketawa ketawa baka ke bisi enggau orang betundi au ketawa kediri berandau nyau baka orang gila iya din. Aku ke gali ba kibung tadi nyu enda berani ninga iya nyau baka nya nyu nyerenggat bulu pegu ku. Pia ku Simbut bejaku sambil merap patung iya laban ne ke takut. Sereta ninga jaku Simbut munyi nya tadi. Nemu nyeta ukai iya ke enggau Simai berandau ba tanju din. Dia dati dengat seduai bini iya Sabai pan lalu belabuh enda nyamai. Dia enda berasai dengat pan lalu ngeleka ke raga ke benung mekang-mekang tadi. Dengat pan lalu ngerudas angkat lalu belanda nuju ke tanju kin. Nuju alai Simai ke duduk nya tadi sambil dititih ke bini ari belakang. Sereta seduai pansut ari langkau, dia seduai tan nadai meda Simai agi duduk dunga-dunga ba tanju dia alai keterubah tadi. Nyeh, dengat pan lalu tusah ati bini iya pia laban nadai meda Simai. Seduai perlu bejampat-jampat berumban-rumban nuju ke pala tangga. Datai duai pala tangga. Dia seduai tang meda Simai benung nurun tangga tanju nya nyin nuju ke baruh tanah kin ko cherita. Kira meh dua gigi tangkal tangga nya da agi. Simai tu ka nerengkah ke kaki diri ba tanah. Dia Sabai pan lalu merak ngangau ke Simai ti benung ka nyingkang ke tanah kin. Ninga nyawa indai iya ngangau ke Simai tadi, dia deh Simai pan lalu tekenyit iya. Lalu enda nyadi nyingkang ke kaki iya agi. Dia denggat pan tekenyit ga iya. Sekali ngilap ke mata, tak asai ke bisi meda utai tak belanda nuju madang lada sida iya lalu nadai dipeda denggat agi. Tang munyi daun lada. Ke dikena tempuh dikena rimbas utai nya ngelarika diri tadi agi meruan didinga Denggat seduai Sabai. Bendar Denggat tu nguji merening utai tunga munyi nya kin tang meh utai nya semina senayau-senayau aja ke dikena panchar terang bulan. Tang meh enda nyemetak dipeda. Sabai enggau Simbut pan lalu nyau ga nurun ke baruh tangga kin au ngambi tudah Simai nya. Ajan seduai Subat sama nenggau ngena pichit nenggau indai seduai iya enggau Simbut enggau Simai mai siku nya niki ke tangga langkau kia baru. Berumban meh dua iku nya narit lengan Simai. Ba iya nasib ko jerita enti sida iya laun pansut tadi. Enda nemu meh engka simai nya taban kurang meh kitai enda nemu. Nyadi simai iya dipeda dengat tak seruran merening ngagai tunga tisi kebun sida yakin baka ke bisi orang ba sukut kebun nyin. Kaki iya nyingkang niki tangga nya. Tang mata iya merening ke tisi kebun kin. Maya ke debai indai seduai simbut tu tadi, dia Simai dipeda sida iya tak baka ke enda sedar kediri empu agi. Iya nyau semuti dapat nyingkang ke kaki tang tubuh iya. Berasai lemai. Apuh, tegar amai ga orang nya ngelari kediri neh. Pia ku Denggat bejaku dalam ati iya sambil iran merening utai ke tunga lada iya kin. Tang Denggat tu balat amat alit ati maya nya ku jerita. Ni enda iya alit ati. Utai ke nyelai nyadi malam nya. Bala uduk Denggat bisi enam iku. Tang nadai nemu nyalak orang nya ari tadi nya ga penyelai iya. Mensia tauka hantu orang nya enda nemu. Enti nya mensia tadi, amai bisa ga ubat emperagam bisu dikena iya datai ke langkau ke iya nyentuk ke siku pebala uduk denggat enda nemu nyalak iya. Tang enti iya hantu, enda patut ga ukui denggat enda nemu merung ngelara hantu. Iya ke ngelama tu tanda tau meda mensia uduk sida iya enam iku nya lalu rauh-rauh nyawa sida iya. Pia mega enti maya lebuh tengah malam bisi utai nyelai-nyelai mansa langkau dia bisi mata utai ayan sebelah tisi babas nyin enda tau enda merung munyi nyawa ukui sida iya enam iku nya tadi. Tang meh ke sekali tu. Tak nadai memunyi uduk sida iya. Nya utai ke mai dengat tualit amai ati dia mukui sida iya baruh langkau dia gali tinduk ko jerita. Ni enda iya alit ati dia dengat pan lalu nyau ga tama ke dalam langkau ke baru lalu nyapai lampu pichit lalu ngambi senapang iya. Kita ditu dulu anak pansut dalam langkau tu sagi ku bedau datai. Pegi sepi iya kung-kung ngiga iya dulu. Pia ku Dengat. Iya palu nikup ke pintu langkau ari tanju nya tadi. Nama ku jerita Dengat pan lalu mansang ke ujung tanju lalu nurun ke tanah kin nyuluh tunga ke tisi babas kin. Sereta Dengat datai ba tanah dia iya lalu ngumbai. Tauka ngangau ke uduk enam iku nya tadi. Nama ukui enam iku nya au nyu selalat angkat ninga munyi denggat tu ngangau ke iya. Denggat ko jerita iya maya nya nang tak nyabung pemerani mai senapang enggau uduk enam iku nya. Au. Meling kaki lada dia ngiga orang ti beduan anak dara iya Simai nya tadi. Senapang nang sigi udah dipasuk ke iya setrum penabur nganti deka ngachit ka aja. Nyau dipemua-mua sik ke bejalai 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 sambil nenggau kiba tenggau iya kanan tenggau ke baruh tenggau iya ke atas puchuk kin engka ti bisi utai. Au. Datai ba tisi babas. Dia dengat nadai ga meda utai. Abih te nyedia tenggau iya sema ku jerita ke atas ke baruh maya nya tadi sebelah nya. Nadai. Dia da denggat tu. Iya lalu ngetu iya. Lama iya berunding. Bekau kaki nadai ga dipeda ku iya. Tang tak kitu tuju iya tadi pia ku ati denggat. Ari babas nya sekali da agi iya nguji nenggau utai nya kin tenggau tenggau iya nadai agi iya meda utai. Dia dedenggat pan lalu nyakap orang nya. Iya sapa kita ke ngachau anak aku? Nama kita nya mensia sekali ke antu. Tu. Senapang tu udah dipegai aku tu. Iya ti nama-nama kita enda ngemansut kediri sereta kita bisi dipeda aku dayau-dayau semak kebun ku tu legi. Kita sigi makai leka semilan aku tu legi. Pia ku Denggat bejaku sambil nenggau-nenggau utai nya dia. Nadai ke iya bisi ninga orang mansut kediri ari dalam babas dia. Bulan terang bebendang maya nya. Dinga enda lama udah nya, tak ngenyit uduk iya ke laki ke besai agi tadi nyalak bendar rambai. Tang penyelai iya, uduk iya ke nyalak nya tadi ukai tunga ke dalam babas kin. Tang meh uduk iya ke nyalak nya tadi tak nunga ke mua iya nuju ke langkau kin. Meda utai pia, dia ati Denggat pan lalu enda nyamai. Iya pan lalu belanda berumban-rumban ngagai sereta nitih ke uduk iya ke nyalak nya tadi udah dulu belanda ke langkau kin. Bala uduk bukai pan lalu bela begau nyalak. Nama deh utai nya dia tadi ke sunyi diatu nyu inggar sereta ragak laban munyi salak uduk Denggat nya tadi. Sereta Denggat datai ba mua langkau ba kaki tangga dia iya meda ukui iya balat amat nyalak ke baru langkau kin. Nya nama salak deh jugam nama tepeda nuan? Pia ku Denggat nanya uduk iya sambil iya nenggau-nenggau utai baru langkau nya nadai ga Denggat meda utai. Sekali Denggat tu berati uduk iya enam iku nya tadi nyu majak semajak nyalak tang meh penyelai iya sida uduk Denggat ke enam iku nyalak nya tadi tak betulak belakang. Tiga iku nyalak ngagi tunga langkau sida iya kia, lalu tiga iku da agi nyalak tunga ngagi jalai penatai ngagai kebun Denggat nyin tadi, tunga mua lada iya kin. Meda utai baka nya tak nyelai bendar gaya dipeda Denggat laban nadai kala iya meda ukui belaban mua maya nyalak baka nya. Dia Denggat pan lalu nepu diri empu ke tengah-tengah sida enam iku nya tadi benung balat amai nyalak ba mua langkau dia. Benung balat amat nyalak ba mua langkau dia. Enda nemu ni bagi ti deka Denggat peda sereta titih. Denggat ama nya nenggau ke langkau ke atas kin. Ke baruh langkau, pama nya bekalih ke tubuh iya nenggau ngagi jalai penatai kebun iya kin. Au benung salak ukui nya tadi. Nyau deh pemuas muas muas iya ke nenggau ke belakang nenggau ke mua nya dia tadi. Dia deh tenda berasai. Bulu pegu denggat pan nyau nyerenggat. Bulu lengan iya asai ke bisi utai ngerimbas. Denggat penda mayuh jaku agi laban ku ati iya. Tu bisi utai ka mansang datai kitu tang enda nemu nama utai nya. Bah legi madi ngasai ke leka semilan aku tu mansang aja dek kitu. Pia ku Denggat bejaku kediri dikena iya ngering ke bulu diri. Laban utai nya majak nyelai dasai ke denggat. Ribut malam nya ama nya chelap ama nya angat ga. Pala iya nyu mesai sintung sema ku jaku. Bulu jari bulu pegu semua nyerenggat magang-magang. Dia dedenggat tu enda liat ati iya, iya perlu ngangkat ke senapang iya ke langit kin. Nadai nganti lama orang menua. Alu deka chit ke denggat senapang nya tadi ke langit kin. Dinga meletup semetar ja munyi senapang ngampuh ke senggian kampung malam maya nya. Udah denggat ke meletup ke senapang nya tadi. Dia denggat pan alu nyau ga niki ke langkau sereta datai ba dalam langkau. Dia denggat tak ninga simai balat amai nyabak. Sambil dipegai indai iya enggau simbut ngetan ke simai laban ke simai tu nyu ngila diri ka ngangkat ke diri ka pansut ari langkau nya belanda ke tanah kin. Simai nyu rauh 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 iya nyabak madah ngagai apai iya minta apai iya namunuh orang ke enggau iya berandau nya tadi. Pia ku leka sabak si Mai dalam langkaun tadi wai. Si Mai nyo ngila diri. Nyo nyabak. Anak munuh iya apai anak munuh iya. Enti iya mati aku mati mah apai munuh diri. Kepa ku ka idup agi enti asai tu. Enti iya nya nadai ba tisi aku. Pia ke munyi leka sabak si Mai. Bendar indai seduai simbut ngetanka Simai deka ngelarika diri ke dalam ari dalam langkau nya tadi. Denggat ke baru datai ari tanah nyu teganggam ninga munyi jaku Simai nya tak nyelai bendar baka nya. Ati Denggat seduai iya Sabai bechampur kasih sereta sinu. Meda anak dara seduai ke baka nya nyu baka orang ke dempa jayau. Nya munyi ku aku tadi tudah si mai tu enti sekula baru taun enam baru 12 umur iya. Nama enda dai menya nemu utai ke baka nya enti enda dayah ke orang, ku ati Denggat. Si mai ke temu seduai iya ngelama tu chukup pejaku iya nya tadi ari menyadi iya ke bukai. Tang meh malam nya iya nyu baka orang ke beli pendiau lalu nyebut utai sengapa enda temu ulu ili. Semua pengawa iya, iya jauh sikar agi ari Simbut taja pen Simbut tu tuai agi ari iya. Simai meda apai iya datai ari tanah iya ke agi bediri degi-degi ke baru udah tama ke dalam langkau ke tadi lalu nyungkur kediri sambil megai kaki apai iya lalu enggau sabak-sabak minta kasih ke apai enda ngasuh iya munuh orang ti enggau iya begulai berandau ba tanju dia tadi. Denggat enda nyaut utai ko Simai dalam ati iya chukup pedis betati ke orang ti kempang ngayah ke anak iya ke baka nya. Malam nya, tinduk enda meh sida iya menyanak jenak laban ati semampai irau ke Simai ti semampai deka pansut ke tanju kin belama lama lama. Nya meh tudah ajan seduai sibat ko jerita. Nyu gali tinduk nguan pintu langkau dia seduai asuh apai iya. Awak seduai nemu tau kalu tedani enti nyema sida iya udah jenak tinduk legi Simai tembu ta ka muka pintu lalu ngelari kediri ke tanah nitih orang koya nya tadi. Tudah Denggat gali tinduk senapang nang ngimbai iya dia belama. Nangi ke bisi utai nya nya meh legi koya kena bejaga. Sebiar aku tu tama jil. Ketegal munuh mensia, sigi timbak ke umur nya ti ngachau endu nya baka tu. Pia ku anak ati Denggat bejaku, bai kelalu gidan laban iya nyu kasih deh meda anak si mai nyu gila mawa baka nya. Nyau ngalih ke dini ari dalam, nya baru si mai deka tinduk jenak. Enda agi nyabak, enda agi kasak-kasak baka ke tadi. Entah meh. Engka bai lelak kini. Engka nya nyo lelak nyabak nya tadi lelak ditan pasung indai iya enggau si enggau simbut. Engka nya kini simai nyo tinduk jenak. Denggat nang tinduk manuk iya nya au enggai tinduk kelalu jenak endar. Bepegai ke senapang enggau duku, nangi ke laki nya datai ngayap sereta naban tudah Simai. Pagi nya, pukul 3 pagi. Laban ke maya tu ne sigi udah bisi jam kitai ninga kita ku madah tadi ukai cerita lama cerita ke baru-baru diatu tang utai amai nyadi. Kira meh pukul 3 pagi benung de bini anak dengat tu tadi benung jenak tinduk memagang laban jam maya nya sigi jam benung ngi chelap. Embun nurun ari langit malam. Dia deh kena mukai-mukai. Denggat. Lalu ngasai kediri ka kemi. Japai denggat lempu pichit tampung lima dia iya lalu pansut ke tanju kin. Keterubah iya manchar ke lampu pichit iya lalu nenggau nuju puchuk kayu kin. Ka meda engka ti bisi jelu ko anak ati iya. Meda nadai utai. Nya baru denggat nenggau nuju pun lada kin. Nadai ga meda mata jelu maya nya. Udah ke denggat tu tadi tembu kemi. Iya lalu nenggau baru tunga ngagai pun lada nyin ke mua kin. Sekali iya tak. Tetenggau ke siku Kijang Labang. Tak juit-juit Kijang nya tadi belanda datai ari baruh tunga kaki lada nuju ngagi langkau sida Denggat ke iya. Denggat tu alit ati iya. Laban ke nadai mai senapang tak mina tuju ke Denggat tu ngena pichit nya aja meh tudah Kijang nya tadi. Peda menyeling burak lebus manah amat. Enda kala dengat meda kijang burak baka nya. Nya meh umur idup iya meda kijang baka nya ku cherita. Peda dengat kijang ke belanda nya tadi lalu terus lalu ensuruk nuju baruh langkau iya dia. Udah nya peda dengat lalu terus kijang nya ngagai tisi babas sepiak langkau nya kin. Apuh. Sayau amai meh lauk nya tadi tak semina ulih dipeda mata aku aja. Uji tak aku bisi meh senapang pansut tadi. Enda ku udah iya. Au bisi ke emparu lauk kami sebilik pegila. Pia ku dengan bejaku kediri. Iya nyu gidan ati deh meda kijang nya. Enda lama udah nya dinga ta Memunyi kijang nya tadi ari tisi babas sepiak langkau dia. Inggar munyi iya laban tai ke uhh keti meh nya tumu pagi nadai nadai utai munyi mina utai nyedia nadai ngeretik nya meh kebuah munyi kijang nya didinga dengat inggar amai. Meda kijang nya lalu enda lari bemunyi enda jauh ari langkau sida iya nya. Denggat lalu belanda berumban-rumban tama ke dalam langkau deka ngambi senapang nyangka kijang nya agi bedau jauh iga. Ku ati iya, iya ka nurun ke tanah ngagai napat nimbak kijang nya, ku iya. Tak baru deka tama ke langkau Denggat tu tadi ko jerita. Laban ke pintu langkau agi tetukang telenga. Sekali tak besatup enggau anak iya Simai ba pintu langkau dia tadi ah. Neh. Simai dipeda Denggat tenyu gerai. Enda bakai ke pun lemai tadi. Nai, ka kini nuan endu temu pagi buta baka tu? Pia ku Denggat berumban nanya anak iya Simai sambil ngempang mua pintu langkau dia ngaika Simai nyulih mansutka diri. Nyin apai, bisi orang ngangau ka aku apai. Nyin, munyi nyawa iya tadi udah ngangau nyebut nama aku ngasuh aku kin netu ne enda diatu apai. Kasih ke iya legi lama nganti aku din. Pia ku Simai nyaut tudah apai iya nya tadi enggau mua gaga sambil mata Simai merening-merening utai keluar tanju kin. Denggat ku cherita. Tak nyau temati kutu, ambis kira ambis penemu nadai daya ninga Simai nya nyebut munyi nya. Denggat pan enda nyamai asai. Dia iya lalu nyagam dalam ati sereta ngadang orang ti ko Simai nya tadi ke ngangau ke iya nya tadi ngasuh iya nurun sereta nitih ke orang nya ke tanah kin. Udah tentu nya Kijang ti bemunyi ba tisi langkau dia tadi ke dipeda Denggat tu tadi. Ooh kada enda kijang nya ke udah beduan sereta ngachau anak aku tu kini. Nya meh kebuah endu tu nyu baka orang kena jayau merampau singu ingau baka orang ke gila. Pia ku ati Denggat bejaku dalam ati iya. Tu enda berasai nya begigit pemedis ati Denggat deka munuh kijang nya. Nadai orang ngiga nuan maya jam tu. Tu nyu udah pukul 4 pagi tu. Enti nuan bisi ninga nyawa orang ngangau ke nuan, antu nya nemu dik. Pia ko Denggat merak Simai. Sai nyawa iya merak Simai ke agi degi-degi ba mua pintu dia tadi. Bini iya Simbut Ajan enggau Subat ke agi tinduk entadi nyu tekenyit tedani berumban angkat ninga nyawa Denggat tu sai merak nganu Simai tumu pagi nya. Sabai seduai Simbut seretai angkat lalu mansang ngagai seduai Simai ke agi degi-degi bemua langkau entadi. Simbut lalu megai lengan mua sepiak kiba Simai, indai lalu megai lengan mua sepiak kanan Simai. Ajan seduai Subat nyung sugau ga angkat ninga nyawa apai seduai inggar meletup nganu Simai. Bah lah, iya nama main seduai mua pintu dia da apai Umang? Pia ku tanya Sabai ngagai laki iya. Eh, aku tu tadi angkat kemi. Sekali pulai aku kemi ka tama dalam langkau kitu. Nya aku kelalu satup enggau iya tu ah. Deka pansut ari dalam langkau tu nyin ka nurun ke tanah kin. Ka nitih ke orang ke bisi dinga ngangau ke iya, ku iya. Nasib aku tu tadi angkat. Ti nepia enda pechuma kitai lenyau iya enda nemu kini penunga iya taban ke antu taban ke jelu. Pia ku Denggat nyaut tanya bini iya. Mua Denggat nyu mirah sema ku jaku. Ninga saut Denggat munyi nya, dia Sabai seduai Simbut pan lalu mai Simai duduk ga baru ba langkau dia tadi. Pengudah sida ke duduk terenah dia tadi, dia indai Simai pan lalu nguji ga ngerandau Simai enggau manah. Laban deka nuku ke ngagai iya, sapa bagi orang ti suah deka mai iya nya, ku iya. Lelaki ari ni enti tuju iya mai manah betemu bejalai apan nama semua. Nadai kebuah ga enda niki ke langkau berandau enggau sida iya sebilik, ku indai iya bejaku nelai Simai. Simai. Iya enda tepansutka jaku, enda tesautka indai iya. Mina iya nyaut beketu aja. Iya madahka lelaki nya sigat penapat. Madahka diri laki nya deka ngambi iya ke bini lalu bedanji deka mai iya diau enggau lelaki nya ba menua sida lelaki nya. Simai mega madah, iya enda sempat nanya sapa nama enggau ari ni menua lelaki nya. Pia ko Simai, sida ke dalam langkau nyebelat kenyit ninga utai ko Simai nya tadi. Maya nya, Denggat tu tadi sigi agi degi-degi ba mua pintu langkau dia. Senapang udah dijapai Denggat maya nya nyangka Kijang ti mansa langkau nya tadi engka te bisi ngayan kediri sigi ka timbak iya ku anak ati iya. Benung sida tiga mindai ke berandau dia tadi agi nuku ke utai nya ba Simai. Dia enda mukai-mukai ku cherita. Dinga ta memunyi baru Kijang nya tadi ari tisi babas nyin. Didinga sida iya nyarih amai munyi nyawa Kijang nya baka ke benung ngangau ke Simai ngasuh Simai pansut ari dalam langkau dia baka ke madah kediri benung nganti Simai. Perening Denggat Simai tu tadi peda tenda terenah iya duduk au. Tak kasak-kasak baka ke ka seruran deka angkat belama lalu baka kirau ati baka ke bisi orang benung nganti ba tanah din. Simai nyu nyabak iya ko jerita Simbut seduai indai iya seruran ngetan ke jari Simai. Nangi ke Simai tu legi. Alu ngenyit angkat. Nyu pemuas muas ke detan ke indai enggau simbut. Dia deh Simai iya nyu nyunang kuda agi. Iya nyu duduk ke iya dia. Nyabak mih iya tadi. Tang sida iya sigi enda peduli enda enda ngibuh ke iya ke nyabak. Tetap ngetan ke iya. Meda Simai nyu nadai engkuda dia sida penyu berasai lantang ati ga. Pia mega nyu mua-mua sentadi munyi kijang nya nadai agi memunyi. Simbut seduai indai iya pan lalu ngeleka ke jari Simai Denggat meda utai dia nyu udah nadai nama-nama agi dia iya lalu deka ngeluduk kediri lalu ka nginsap ku iya. Tang meh tebedau terengkah deh burit Denggat tu tadi ke duduk uhh ba langkau nya. Dinga memunyi baru ga kijang nya tadi ba tisi babas din. Inggar agi ari ke tadi munyi ke sekali tu. Baka ke munyi nganu meda simai enda ati pansut-pansut ari dalam langkau. Peda sida iya simai pan lalu ngenyit angkat baka ti deka belanda nuju denggat ke agi duduk tauka agi bejagang ba mua pintu dia tadi. Nasib ga ajan seduai subat. Sama bela sikar jampat meda simai baka ke ka angkat belanda dia seduai pan lu sama nangkap jari tauka lengan simai. Siku nangkap lengan sepiak kiba lalu siku nangkap lengan sepiak kanan. Dia deh simai pan lalu teduduk baru ke ba dia. Ndai ka kini nuan angkat ka belanda endu? Pia ko tanya indai iya Sabai. Tang Simai enda ibuh ke tanya indai iya. Kesai ke jari ajan seduai subat ngetan ke nya tadi. Meda baka nya simbut seduai iya indai pan sama ga besaup lalu nangkap lengan Simai baru. Ajan seduai sibat. Ngetan ke lengan Simai sepiak kiba, simbut seduai indai iya ngetan ke lengan sepiak mua kanan. Simai maya nya dipeda tak berupai gaya tak kering agi ari iya ke ngelama tu. Enda nemu meh ko jerita engka te bisi utai ngerasuk tubuh iya kini enda meh kitai nemu. Tusah ke utai nyadi ngenyit baka nya. Ati denggat iya nyu gidan. Nyu enda liat agi enda letat ke meda utai nyu majak nyadi baka nya pengudah Simai ke ninga munyi kijang nya tadi. Kumbai udah lari agi ke kijang nya dia. Dia tejengat pan lalu nyimpan baru ga setrum ngagai rumbang senapang sereta lalu pansut ke tanju kin. Sereta denggat datai ba tanju singit singit ke denggat pending iya. Engka tekijang nya ke bisi munyi baru ko anak ati iya. Tang nadai ga. Senapang endang sigi udah dirais ari tadi nganti ka ngachit ka aja. Lama diri ke dengat tu degi-degi betanju dia ko jerita sambil nganti kijang nya ka memunyi baru. Pichit sigi sengaja dipadam ke iya dulu. Legi enti kijang nya bisi memunyi baru. Nya baru iya masang pichit iya baru lalu nenggau ngagai alai kijang nya legi. Ku anak ati iya. Munyi nyawa si Mai ke nyabak ba dalam langkau dia ne nanya ke. Nyu ngila diri iya din minta dilepaska sida iya ngetanka iya. Nyau nyerauh. Nyau manjung mesi mai nya tadi ni ke gali ni ke bediri ni ke melat kediri mia nyu gila iya ba dalam langkau din laban iya ka pansut nitih ke munyi nyawa kijang nya. Nyu nyabak mia ko jerita minta ambi laki iya niki ke langkau ke iya ko munyi leka sabak iya. Ya meh enda lama udah nya dinga. Tak munyi baru kijang nya tadi. Ka nyemetak amai munyi iya baka ke nemu denggat dini alai penatai munyi nyawa kijang nya tadi. Sereta kijang nya memunyi, dia Simai pan lalu ngila diri baru ba dalam langkau din. Iya perlu ngiyarka jari indai enggau aka iya Simbut sereta ajan enggau Subat. Tudah Simbut. Ku jerita nyuka rebah laban ke Simai nyuk kering deka nguji ngelepas ke diri. Au. Taja pia, Simbut enda ngeleka ke pegai jari iya. Dia meh sida mindai iya menyanak. Nyu beduju-duju, nyu berebah. Au, nyu betangkap ke kiba kanan. Indai iya sabai nyu rauh-rauh ga madah anang ngelepas ke jari Simai laban iya nangi Simai tu legi ulih ngelari kediri ke tanju ke tanah kin. Nangkap ngetan tubuh siku asai ke benung merekuh ke jugam benung ngeransi sema ku jaku. Dia dedenggat. Pan lalu nuju ke senapang iya ngagai tunga alai kijang ke bemunyi nya tadi. Sereta meh senapang meletup. Utai nya dia pan lalu tengkelap nadai memunyi agi nyu sunyi nadai utai didinga. Dinga enda lama udah nya, si Mai Palu ngenyit ga manjung baru sereta lalu nyabak enggau naka pengingar ngingar ngingar iya. Nyu baka ke dipalu, baka ke danu, baka ke bisi utai ngemedis ke iya. Denggat iya enda puas ati. Isi ke denggat baru ga setrum besut. Udah nya, timbak ke denggat baru ga. Ngagai tuju ke ngachit ke senapang keterubah tadi alai tunga penatai munyi kijang nya. Enti kijang nya sigi bisi dia, enda lari, sigi mati iya ku anak ati Denggat. Didinga Denggat ngangau bini iya ari dalam langkau laban ke pintu langkau enda tetutup deh. Apai Umang, nama endu nyu luput? Pia ku Sabai. Berumban ga Denggat tu tama dalam langkau. Peda iya amat ga. Simai nya tadi nyu udah garing-garing ba tengah langkau dia nadai nemu utai agi. Denggat lalu nyandih ke senapang iya. Iya lalu ngasuh indai iya uhh ngambi ai ku iya dikena iya mupus tudah simai. Nasib ga puchau ke dipelajar beniang manang chelung suba ngasi te dibacha Denggat puchau nya tadi deh nya lalu pesi-pesi iya ngagi mua simai ai nya peda simai perlu ngeleda. Sereta Simai udah ngeleda, dia iya lalu angkat. Iya pan lalu merap indai iya enggau simbut sambil enggau sabak-sabak. Enda berasai ko jerita, ingat kita maya denggat ke angkat kemi tadi pukul tiga, nyumpa pengelama sida ke begau dia, peda hari pan nyu tawas. Pengudah ke ngintu diri pagi nya, Dia Denggat lalu ngasuh sida besikap utai ka dibai pulai. Lalu mai sida menyanak pulai ke rumah panjai pagi nya. Denggat sebedau mulai kediri pagi nya iya dulu limpang ga engkani utai tupi laban ku ati Denggat pemuas ke berunding sepagi-pagi nya sagi sida ke ba langkau dia sagi nya mih kijang nya datai deka ngachau Simai. Datai ba rumah panjai, ngumbai utai nadai nama-nama nyadi agi laban udah jauh ari langkau, ku jerita. Tang meh pengudah tiga lemai sida ke udah ba rumah panjai, pengudah ke pulai ari bemalam ba langkau umai. Dia deh Simai telalu mulan baru baka iya ke sehari nya neh. Tudah Simai nyu merampau nyu baka orang ke sakit. Baka orang ti enda tentu bisi pengeransing dalam idup. Meda baka nya, dia Denggat lalu ngambi manang kena belian ke tudah Simai ngicha ke iya ulih pulai suman baru baka selama. Malam sida ke belian ke Simai, dia tudah manang Apai Rabong belian bebunuh buyu. Ko iya. Iya madah, Simai nya bisi kena kachau. Kena kachau Buyu Kijang iya nya Bunsu Renggayung. Bisi lebas iya bala peninga antara Bunsu Renggayung enggau Bunsu Telanjing taja pen utai tu tadi sama jelu Kijang. Ba maya kebelian nya tadi bendar tudah manang Apai Rabong tu. Nguji ngangau ke Bunsu Rengayung nya ngambi ke datai tang meh iya enggai datai-datai. Kumbai manang nya baru dinga bisi nyawa tang enda ke datai. Nyu ke muas muas manang ke ngumbai iya. Nya baru iya datai ke alai manang pan lalu belanda ke tanju sereta lalu terjun ngagai tunga pun buah ke enda jauh ari palan perumah panjai. Bala sida ti nitih ke manang pan datai ga ba endur manang ke luput. Udah manang ngeleda, nya baru sida iya mai manang pulai. Keris ti dikena manang nya munuh kijang nya tadi nang mengkang agi balut darah. Mati buyu tadi manang? Pia ko tanya bala pengudah manang datai ba rumah. Mati iya tadi, jera iya. Bendar ko ngangau ke iya kiah amat enggai mansang-mansang. Nyu aku ke tundi iya, nya lapa iya deh. Nyu sambur darah iya dia tadi. Tang, dipeda aku buyu nyudah bisi bakal nya. Nya meh ngasuh iya lubah datai maya dikumbai aku selemai-lemai tu laban udah jera. Pia ku manang Apai Rabung. Denggat lalu melaba ke kijang ke timbak Denggat malam lebuh nya. Engka tenya sigi iya nyadi buyu ku ati Denggat. Sida Denggat sebilik nanya endu Simai. Sekali ke iya bisi tetemu ke utai nyelai sekumbang ti diau ba langkau umai bemalam ba langkau din. Simai madah kediri nadai ga. Ninga Simai madah nadai, dia indai iya nanya Simbut. Engka Simbut bisi meda Simai tu tambi ke utai sebelah tanah nya dia. Simbut madah kediri enda ingat. Semadi nyu ke muas-muas ngingat ke utai nya baru Simbut madah kediri kala meda endu Simai ngambi siti tinchin mas dipanggai ke orang ba atas batu semak pendai bekebun din. Laban nya ke emas. Dia Simai ngumbai nya tadi tinchin apai tauka tinchin indai iya tinggal dia lebuh maya mandi. Kini ku anak ati iya. Engka te enggai ke tinchin nya tebelecut ari jari maya mandi besabun. Engka indai enggau apai muka tinchin nya taruh ba dia engka nya pulai lalu pulai. Ke nya ku ati Simai nya tadi. Nadai nemu utai nya nya, nadai nyangka nya tajuk penama semua. Nadai nemu nya ketunang utai. Pia ku Simai. Tang meh Simai tu lalu enda kala ingat belama mantai ke tinchin nya ngagai apai enggau indai iya sekumbang sida ke malam ba langkau maya ke cuti sekul maya ke pemisi nya. Malam nya baru Simai ingat ke tinchin nya lalu ngambi tinchin nya ari dalam kerepai iya. Iya lalu meri ngagai Manang Apai Rabong. Manang lalu mekat sida Denggat sebilik ngasuh muai tinchin nya ngena piring ngena ading ngambi ke endu Simai enda agi kena keduan Bungsu Rengayung udah tu ila. Udah meh semua utai mujur dikereja nitih kajar Manang dia tudah endu Simai pan. Pulai suman baka selama, nadai agi mawa nadai agi utai ngachau iya, iya penyo gerai nyentuk ke diatu. Nyadi bala peninga cherita kitai pan ambis. Manah amat cherita kitai au. Ngumbai ke dunya kitai udah moden nadai agi utai beketu Tang anang saru anang teperasa agi bisi. Sagi kitai diau ba dunya tu laban kitai ke bekunsi enggau orang uhh taja pan enda ulih dipeda mata sama-sama diau ba dalam dunya tu. Sida iya dunya kediri kitai dunya kediri. Au tang sida iya ka mengachau kitai nya ga penyelai utai nya ka nundi kitai. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis terima kasih pengarang lemambang lemai Harry anak Unsup udah ngemendar ke aku nusi cerita nuan. Kitai betemu ba cerita ti deka datai malam pegila tauka malam lusa aku nusi ke uhh cerita bukai ok. Penggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga. Nya aja terima kasih bye bye.